Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Оконникова. Ӟечбуресь! Гуртэ газ кысконъя выль ӵектос сярысь вераськон мынӥз туннэ элькун кивалтэтын. Эскерон вылысь сое улонэ пыӵатыны чаклало Можга ёросысь Удмурт Пычас гуртын. Татын 70 корка чагыр эстӥськон пыртэмын ӧвӧл на. Проектэ пыриськон понна кӧня ке куронъёсты быдэстоно. Гуртысь ӧжытсы 80 процентэз коркаос вить иськемъем гумыез кыскон понна быдэн 30 сюрс манет тырыны кулэ. Газ кыскон дунлэн со 20 процентэз луоз. Можга ёрослэн тӧроезлэн Аркадий Вершининлэн верамезъя, тросэз улӥсьёс таӵе амалэн соглаш луизы. Озьы ке но, йылпумъян кутозы на гурт кенешын. Калык пумит ӧз луы ке, Удмурт Пычасын улӥсьёслэн корка доразы туэ ик газ вуттозы ни. Элькун кивалтӥсьёс таӵе амалэз быдэс элькунын пыӵатыны дэмлало. Гуртъёс куспын газ гумыосты кыскыны элькунмылы туэ 300 миллион манет висъямын. Вить ар ортчыса газификация 20 процентлы йылоз. Кӧснуналъёс бусы ужъёсты азьлантыны луонлык сётӥзы. Туннэ элькунамы 80 процентэз юос утялтэмын. Куд-ог ёросъёс та нуналъёсы аран кутсанзэс йылпумъялозы. Корреспондентмы Анастасия Тутаева Можга ёросысь «Родина» возёсысь ужъёсын тодматскиз. Ю-нянь утялтон ужъёс сярысь час но кык но вераськыны быгатоз Можга ёросысь Пазял гуртысь Леонид Кузнецов. Та удысын со 20 арлэсь кема ужа ини. Бусыетӥ комбайнэн уг ветлы, ю-тысез толалтэлы дасяк куасьтэ. Азьло мазутэн, нефтен ужаськом ке вал, уйзэ уг луы вал, кезьыт, дыр кезьыт ке луэ, дугдэ вал лыктэм уй со мазутсы. Али газэн ке, ваньмыз умой, капчи, температура пуктӥськом кӧня кулэ, кидыслы иське, пуражлы, со ваньзэ ачиз ман каре ини. КЗС ю-нянь калтон ужъёслэн шор сюлэмзы шуыны луоз. Татын ужась ӧнерчиос ваньзэ радызъя ӧз ке лэсьтэ, вуымтэез гинэ уз, вылӥ ӟечлыко ю-тысь но изъянмоз. Зоро-кото куазьлы луыса куасьтон технологиез туэ эшшо но пыр-почгес чаклано луиз. Ну, ю туэ лыктӥз туж кот бусыысь, влажностез вал 25 но, больше но, 30 пала но вуылӥз. Уборка, ну, секыт вал. Комбайнъёс сӧрисько, тани туннэ ӵуказе октӥськом последний бусымес. Ваньмыз усе 27 но 7 пока. Ну, луоз больше, думаем. «Родина» кидыс дасясь ыштоз. Ю-тысьсэс быдэс элькунысь хозяйствоос басьтыны мылкыд каро. Но туэ ӟеч ваньбур дасян понна кутсан ужъёсын ӝегатсконо луиз. Зоръёслы луыса ю-тысь ог вакытэ ӧз кисьма. Сознательно мынӥм, можно шуыны, сыӵе уборкаен ӵаляк ӧм дыртэ, кылем арын, вернее, кизим вал туж умой кидысэн, элитной кидысъёсын, соин ик басьтэммы потӥз умой кидыс. Можга ёросын 98 процентэз бусыос октэмын-калтэмын ини. Куазья учконо ке, урожай урод ӧвӧл. Шорлыдын котькуд гектарысь 21 центнерен ю-тысь басьтӥзы. Плановая площадь у нас 24 673 гектара зерновых. Из-за переувлажнения почвы 22 434 гектара мы убрали на корма, заложили первоначально уже на зерносенаж. И убрано 24 058 гектар на сегодняшний день. Арня ӵоже Можга ёросысь вань ыштосъёс ю-нянь утялтон ужъёссэс йылпумъялозы. Азьланяз возёсъёслы 14 сюрс гектар муосты кын улэ гырыны кулэ луоз. Анастасия Тутаева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Зоръёс дугдэмен картошка октон ужъёс но азьланьтӥськизы. Элькунысь гурт возёсъя но сиён-юонъя министерство ивортэмъя, туннэ кыкетӥ нянь 39 сюрс тонналэсь ятыр октэмын. Картошка миым сярысь удалтэмынгес, шуо гурт ӧнерчиос. Элькунмыя гектарлы быдэ шорлыдын 235 центнерен люкаське. Азьвыл аръёсы сямен ик, кыкетӥ няньзы тужгес но удалтэмын Вавож ёросысь гурт возёсъёсын. Отын котькуд гектарысь 400 центнер палаен окто. Тодады вайтомы, зорыса улэмен картошка октон ужъёс но дугдытэмын вал. Мар кароно газет-журналъёсты басьтӥсьёс медам быры шуыса. Та ужпумез сэрттӥзы-пертчизы Удмуртиысь Кун Кенешлэн президиумезлэн ёзчиосыз. Элькунысь печатья но ивортонъёсты вӧлмытонъя агентстволэн кивалтӥсезлэн Алексей Воронцовлэн верамезъя, али шаерамы вань газет-журналъёслэн огъя тиражзы 104 сюрс экземплярлэсь ятыргес луэ. 2014-тӥ арысен со 8 сюрс экземплярлы кулэсмиз. Дасо аръёс талэсь азьвыл шаерамы газет-журнал басьтӥсьёс кӧня ке поллы тросгес вал. Югдурез нырысь ик герӟало почталэн юрттӥськетъёсыз дуноямен. Нош калыклэн табышъёсыз со дыре кулэсмо. Вератэк уг луы асьсэлэн изданиослэн пуштроссы сярысь но. Со ӵемысьгес дырлэн куронъёсызлэсь бере кыле. Редакциослы та ласянь чырмытгес ужано, дэмлазы депутатъёс. Большегес информация мед луоз, кудзэ туннэ интересовать каре любой адямиез, ведь можно отчы мар ке комментариос но пыртыны кыӵе ке, наверно, кыӵе ке но газет должен воштӥськыны, потому что солэн туннэ вань, шуом, альтернативаосыз, со ик интернет, могут пырыны, со ик телевидение вань. И соин ик, наверно, газетлы, чтобы соослы уступать карыны ӧвӧл, маке выльёссэ пыртыны кулэ. Ужаны гуртэ. Туэ Балезино ёросэ 20 егит дышетӥсьёс ужаны вуизы. Соос пӧлын Удмурт кун университетэз, Яр политехникумез, Глазовысь пединститутэз йылпумъямъёс. Ёросысь дышетонъя управлениын оско: матысь аръёсы но егитъёс тазьы ик гуртэ кыстӥськизы ке, ӧнерчиослы кулэяськон быроз. Балезино каргуртысь егит дышетӥсьёсын пумиськылӥз Александр Бикузин. Виктория Фёдорова вордскемын Дэбес ёросын, дышетскиз Ижкарысь Удмурт кун университетын, нош ужаны-улыны быръиз Балезино каргуртэз. Табере со Виктория Николаевна химияя но биологияя дышетӥсь. Улоназ воштӥськонъёсыз сярысь уг жаля. Туж ик кельше ужаны, пиналъёс, классъёс мынам умоесь, кылзӥсько, кытӥ ке ми ӵошен серекъяськом, соос адӟо, мон егит на шуыса, и соин ик эшъяськогес кадь, вераськиськом серекъяськысагес. Мукетыз егит дышетӥсь Алёна Белослудцева озьы ик туэ ужаны интыяськиз. Глазовысь институтэз йылпумъяса, вордскем Кез палъёсаз ӧз берытскы, выль эшъёсын, выль ёросэн тодматскемез потӥз. Егит дышетӥсьёслы коньдонэн юрттэт чакламын, подъёмнойёс но ужзэс уксё понна ӧз быръе. Сизьыметӥ классысен мон тодӥсько ни вал, что мон луо дышетӥсь. Со дыре мон уг на тодӥськы вал подъёмной луоз шуыса. Соин ик мон валасько, что дышетскод ке, тон дышетскод пиналъёс понна, ачид понна, нош не коньдон понна. Со мынам уже, со мыным кельше. Куинетӥ школае гинэ туэ ньыль егит дышетӥсьёс вуизы, оглом ёросъя 20 кузя. Кӧня ке ар ортчыса, дышетӥсьёслы кулэяськон воксё но бырыны быгатоз, шуо ёрос управлениын. Нош кытын ӧнерчиос уг тырмо, матысь школаосысь ӧтчано луо. Учителя из других школ, то есть берут совместителей, и нагрузка учителей, естественно, возрастает. Это тяжело и учителям, и в то же время тому учреждению, кто принимает совместителя. Ар ортчыса ни туэ ужаны кутскем егитъёс быдэн 40 сюрс манет басьтозы. Кык ар ужамзы бере 60, куинь ар бере 80 сюрс манет. Таӵе амалэн юрттэт сётон егитъёсты ёрос школаын ужаны мылкыдзэс ӝутоз, оско кивалтӥсьёс. Александр Бекузин, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чингыли жингыртэ Тылоын. Алнаш ёросысь Тыло школаын покчи классъёсын дышетскисьёс мылокыдо пырисько удмурт эктонъёсъя но кырӟанъёсъя «Чингыли» нимо кружоке. Школаын спорт, литература, инкуазез утён, киужъёсын вырон, театр удысъёсъя кружокъёс ужало. Но покчиосты кыске кырӟан-эктон ӧре. «Чингыли» кружок Тыло школаын витетӥ арзэ ужа. Татчы ветло покчи классъёсын дышетскись пиналъёс. Удмурт эктонъёсын но кырӟанъёсын ёрос но элькун ӵошатсконъёсы пырисько. Отысь ӵемысь вормонъёсын берто. Нылъёсын ӵош усто та пырто пиос но. Туэ «Чингыли» кружоке нырысетӥ классэ вуэм пиналъёс но пыриськозы. Начальный классъёсын ми заниматься кариськом, ну, тани та, с первого класса уже тани заниматься кариськом, витетӥ классын дышетскиськом, и, ну, одӥгзэ но кылетэк ветлыны туртто. Удмуртъёслэн, удмурт эктонъёс, удмурт кырӟанъёс милям вужесьсэ азьло кырӟанъёсты, соосты кырӟан туртӥськом, дышетыны туртӥськом. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.